Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ehón Mongdu solede hálot hínor babote hás goríyore onorar muúntu hoiyum. Aijja 6 tarík August 2024. Foila sátot hóbor nohoibar agottún, yiántu 2 háfta foijjonto ódde Bangladecór mazé zibá uggúa niki hórtal soillé, híba arekmatto síyasi hálotor uzu muthi goríyore hókumotoddá bodolibólla buliyore héndilla zonor baade Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina dictator hísafe tin term hádde híanolla pablikor honó hók nosár, lagatar zulum ókkol gorédde híanolla pablike bordac nogorí Prime Minister Sheikh Hasina resign goríbolla buliyore demand ókkol goijjé. Ar oinno town ókkolottún Bangladec tíyattún 5 tarík August 2024 din Dhakar mazé aiyóre endilla demonstration goijjé. Ar Hasinare resign goríbolla, Reform Bangladesh en hoiyóre endilla demonstration gorónor baade zibá niki Bangladecór army ókkol asé, ítara endilla pablikor sáñte tákibo buli hoiyóre arekbar dinor 2 baze army chief zibá asé, íbaye hoódde Prime Minister Sheikh Hasinattu resign gorá foribó. Yáni 45 minitor bútore Prime Minister Sheikh Hasinattu resign gorá foribó. Hoónor baade tarár bútore mocuwarar sáte endilla Hasina resign goijjé. Resign gorónor baade íba góttu niyoliyóre dáiye goi. Baade endilla helicopter loiyóre airport ot zai, airport ottu ze niki Bangladecór Air Force asé, plane loiyóre ehón Indiar New Delhi mazé foóñiccé goi, ar híba decóttun dáiye goi nizor jan basaiyóre. Ar híbar góror mazé góliyóre, student ókkol, pablik ókkol góliyóre, endilla íbar gadir mazé endilla bout dilla goríyóre selfie ókkol maijjé de yiánoré dahá giyé. Ar armyye hoódde añára ehón toitta hókumot hísafe mokoror gorí armyr control or mazé tákibo, ar yai jábiye hókumot hísafe toitta rakíyum, ar iínoré president or faisala loiyóre goríyum, ar president or torfóttun kessú faisala no maniyala ide héçe, foila sátor mazé opposition party r leader zibá niki Khaleda Zia asé, íbare bair gorí dibolla order diyé, baade ze niki student ókkol protest goijjé de dóri felaiyé, iínoré yó beggín bair goríbolla, aró héndilla siyasi party ókkolor ze niki asé, ítara beggín loi héndilla army loiyóre mocuwara ókkol goríyóre emergency state hísafe, yáni toitta hókumot hísafe bortoman hókumot zibá niki Bangla hotá hoó, íbare kayem goríbo. Ar híbare hone usong goríbo, aijja elan no goré, hottún mazé elan gorí yián saibó. Ehón ze niki Mongdor hálot asé, eçé beca beci hálot hóraf. Ehón Rohingya ókkol beca beci duk tokolif ókkol fadde yiánoré dahá zar. Ar ze niki Rohingya ókkol asé, ítara honókkada Mog bagire hámla no goilleyó, ar taráre wafes hámla goríya no tákileyó, Mog bagiye sai sitiyóre Rohingya ókkolor uore dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre, endilla duniyattún Rohingya ókkol hótom goríbolla kucíc gorér. August macór 5 taríkka bínna, ziyán niki Mongdu asé yíanor mazé military council odda ar military council e miliyóre mukabela gorédde zin ARSO party, ARA party asé, hítara beca diya tarár leader ókkol Bangladecór héçake dáiye goi de híanolla buliyóre ehón tarálloi mukabela goríbolla honikka nái de endilla mouka faiyóre ze niki Mongdor Neja Zong ókkol asé, Neja Zong híine Mog bagir sáñti diyóre military loi bemani gorí Rohingya ókkolore sai sitiyóre marer ar military mazé goille de zedún niki Rohingyar list ókkol asé, iínoré yó Mog bagir átot donor zoriya ze niki pablik ókkol asé, ítara gór sári bari sáriyoré oinno mikká sára loibolla mojburi óigiyoi goi, ar beca beci pablik ókkol guzora guzori gorédde héndilla dahá zar. Ar ze niki Mongdo thon asé, yíanor mane zin Mog bagi ókkol asé, hítara goto hailla házinna, héndilla beggílattú bonóiye dé, héndilla halotor mane zin niki pablik ókkol asé, hítara hás goríyoré, Mog bagi zin niki asé, hítara Yekhuan, Mongnifara adda Yekhuan air endilla bazar foijjonto Mog bagi aiyóre foóñiccé goi. Ar Mongdor mare endilla halot beca beci hóraf óiye de héçe pablik ókkol zin niki zoma ói táikke éçe dron loiyóre Mog bagiye beca beci hámla ókkol gorér. Ar zin niki pablik ókkol hás goríyoré Keyendeng yáni asé baade Mongnifara, Bomufara, Yekhuan 1 lombor, 2 lombor, 4 lombor, híinottún beca beci Ruáingga ókkol endilla oinno Bangladecór héçake zaiboilla buliyóre doriyar hañsa loiyóre endilla toitta zoma óiyoré táikke. Baade ódede 5 lombor Yekhuattú Lada Yekhua baade Edella fara zin niki asé, ítara híin Mongdu thonore farai aái no fare de yíanolla buliyóre Edella farar híkka endilla honó dhilla goríyoré zoma óiyoré táikke. Ar tara honó mikká zaibar rasta nái, tarálla buliyóre beca beci duar dorhás ó goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla Arkanor mare zin niki Mog bagiye Mongdu thon hoóde yíanoré kobza goríbolla buliyóre beggílno ducmon military council zin niki asé híinoré hámla no goríyoré zin niki pablik ókkol asé ítararé hámla ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ogostor 3 taríkor loi diyóre zin niki bekosúr Ruáingga ókkol asé ítararé Mog bagiye saái siti mariyóre hás goríyoré 20 zon foijjonto Ruáingga héndilla duniyattún hótom ói giyé goi, ar 45 zon foijjonto Ruáingga zohóm óiye dé yíanoré zana giyé. Ar zin niki Mongdor 5 lombor Yekhuan asé yíanottún 4 taríkka házinna 4 baze zin Mog bagi ókkol asé hítara drop bom ókkolor dá baade mesail ókkol maranor zoriya zin Ruáingga ancto zon foijjonto mori giyé goi, 12 zon foijjonto beca beci zohóm háiye. Ódode 4 taríkka binna 8 baze zin niki Lada Yekhuan asé ar Lada Yekhuan zin niki Lamar fara asé, híanor mare Mog bagir torfóttun endilla mesail maranor zoriya Ruáingga duwá gura boyes gura mare mori giyé goi, sair zon foijjonto beca beci zohóm óiye. Ar 2 lombor Yekhuan zin niki asé yíanottún duwá kolejor fua héndilla mori giyé goi. Ar ziba niki Daktor Kamal asé, ibár yó héndilla hámla goronor zoriya mori giyé goi. Ar ódode híanor mare ziba niki añárar biologir ustad, ziba niki Siya Zozole hoó, ibá yó beca beci zohóm óiye, ar híbar maa yó beca beci zohóm óiye dé yíanor yó zana giyé. Ar zin niki 5 lombor Yekhuan asé híanor mare yó dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol foronor zoriya uggúa Mog maiyafua yó héndilla beca beci zohóm óiye. Mongnifara hoóde yíanor mare 4 taríkka házinna dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya dui zon foijjonto mori giyé goi, aró beca beci zohóm óiye dé yíanor yó zana giyé. 5 taríkka binna zin niki Siddafara asé híanor mare yó héndilla femili uggúar góror mare maranor zoriya héndilla femili só saf goríyoré hótom ói giyé goi, ar femili mare hozon asé yían hóbor fa no za. Ar zin niki Bomufara baade Siddafara, Mongnifara, híinor mare yó beca beci moijjé internet héndilla ebbar aiyé ebbar zonor zoriya furafuri detailor sáte hóbor ókkol loidé beca beci muckil ói zargói. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé hítara aró Bangladecór héçake faraibólla kucíc gorédde héndilla Ruáingga zin niki asé ítararé dá saái sitiyoré dron loi hámla gorér ar buth loi zadde héçe dá buthoré dron loiyoré hámla gorí héndilla mesail mariyoré buthot dhufai di Ruáingga ókkol saf goríyoré mori giyé goi dé yíanoré dahá giyé. Zin niki Ruáingga ókkol Mongdu thonore Mog bagi zettót mare kobza gorí féle Ruáingga ókkol nizor jan basaibólla ikká dar uikká dar guzara guzuri héndilla beca beci ódde héçe kessú yó no loiyoré héndilla Bangladecór héçake faraibólla kucíc gorédde héçe buth híinoré dekíyoré zin niki Mog bagi ókkol asé ítara saáiyoré héndilla hámla ókkol gorónor zoriya beca beci Ruáingga ókkol héndilla mori giyé goi dé yíanoré zana giyé. Ar héndilla 22 zon foijjonto ekkán buthor mare accíl, héçe bútottún dui zon baiccé ar 20 zon foijjonto saf gorí mori giyé goi. Ar héçe gura fuain beçiyain dhoóñr manúic héndilla yó asé. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé héndilla faraibólla kucíc gorédde híinoré guli marer, ar no ókkol honókkan zaman lailé híinoré guli marer, kintu kessú kessú háñsuriyoré Bangladecór héçake farai faijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar héndilla Mongdur mare Mog bagiye zettót mare saái sitiyoré hámla ókkol gorér, Héndilla ziín niki Mogor fathi ókkol hás goríyoré Mogor torfóttu Mogor fuain ókkol social media estemal gorédde, ziíne niki hás gorí Mog bagir bot ókkol, Mog bagir Tazik ar zibá niki Thói Naing asé gurú, hítar Tazik hítar profile estemal goríyoré, ziín niki Mongdor hóbor ókkol asé, híin ot mare hás gorí Mog bagiré, Mogoré uksai dedde hondilla hoilé, zedún niki Mog, Ruáingga ókkol hás goríyoré, Muslim ókkol, Kalla ókkol, Bangali ókkol asé, ínoré sáf gorí hótom gorí félo, ar beggúnoré hótom goró, ar beggúnoré endilla cóoro kussú hábai do, ekzonor dán otá fán sáf gorí félo, ar ziín niki Arkan zomin asé, híin ot mare cúde Mog ókkol tái faribó dé, ar undi zedún niki oinno zati asé, híin beggúnoré hótom gorón nan beca beci zoruri, ar ehón ibá thaim aigiyói dé hítararé hótom goríbar, ehón zoldittú zoldi hótom goró, ar thon luwar kobza gora cúru cúru, fúañti fúañti military hótom óibo dé, fúañti fúañti itará yó hótom ói zagói héen hoiyóre, endilla Mogor fuaindor torfóttun social media mare post goríyoré, endilla Ruáingga ókkolor hélaf hate speech ókkol hoódde endilla beca beci dahá zar. Honikka Mongdor babote honó hoda information tuli dói dekíle, tuáñra Rakkain Kalla ókkol, tuáñra Bangali Kalla ókkol, tuáñra eçé ki, tuáñra endilla eçé aiyóre añárar zominor mare tuáñra goddari kiyólla kuwálor héen hoiyóre endilla dhoilla bodhoilla Mog bagi ziín niki asé, ítarar member ókkol hás goríyoré, ziín niki manúic ókkol táke dé endilla zaga ókkolor mare dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, drone ókkol, ar endilla missile ókkol mariyoré Ruáingga ókkoloré hótom goríbolla bóliyoré kucíc goré, ar fúañti fúañti Ruáingga ókkoloré hók diya no fare fán sáf gorí Ruáingga ókkoloré hótom gorí félaibolla tarár moksód zibá niki asé, ibá age nizam mari tákile yó ehón social media mare aam fán goríyoré endilla Mogor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar, ar héndilla házar házar Ruáingga ókkol endilla mari féler, ar endilla híinor honó bisar nái, ar ziín niki social media mare duniyar muúntu aiyér iínor dahá zar dé bútore bútore zedún héndilla Mog bagiye marer iínor honó information, honó malumat endilla nái dé yíanoré yó dahá zar. Ziín niki tarár media ókkol asé, ítara hoódde iínoré hótom gorá douk, iínoré giya ziín niki fuk ókkol asé, iínoré añára no sai. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara ziín neca zon ókkol Bormar hókumot asé, hítararé biccác goríyoré taráre hár kessú diyé, hár ekkán modot goijjé, ar héndilla nizor fuainnoré edda dóri dóri loi zaiyóre military golaiyóre, ehón ziín niki neca zon ókkol asé, hítara Ruáingga koumoré dúka diyóre, hítara Mog bagir loiyóre uggúa ói tarár jan basaibólla bóliyoré, héndilla Mog bagir loi uggúa ói wafes Ruáingga ókkoloré héndilla hámla gorér, ar ziín niki beca diya héndilla Mognifara ekká uikká ziín niki maijjé, iínor mare beca diya neca zon asé dé ítara mariyoré Mog bagir wafadar dé yían daháiye dé bóli hoiyóre beca diya Ruáingga ókkolé héndilla hoódde yíanoré dahá zar, ar ziín niki héndilla Ruáingga ókkolor átiyar dóijje dé fathi asé, hítara yó nisor tobka ziín asé, hítara honó ekkán gorí no fare, ziín dhoóñr asé, hítara toó nizor jan basai thiañ foicá ze kessú niki Ruáingga ókkolottú lut goijjíl, iínoré loiyóre dár goi. Ar ehón cúde bana bút loi faraibólla, Bangladecór age faraibólla ekzonor fisé 50,000 thiañ dóri endilla magedde yíanoré yó dahá zar. Yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkolor hálot ziín niki ehón Mongdur mare solér iín Allaye zane hondilla hálot bonibó. Ar ehón Bangladecó armir átot ói giyé goi, e hátkana armir torfóttun Ruáingga mozlum koum de hísabe rehám goríbo fán lager, kintu Ruáingga ókkolé rehám híinoré sóiyi átiyar hísabe estemal gorí zane dé ói gile Ruáingga ókkol lagatar zulum no háibo. Ar Ruáingga koumottú ehón ducmon duwá Bormar military ar Mog bagi. Osódi ehón military ziín niki asé, iín hótom ói zargói dé ói gile Ruáingga koumottú uggúa ducmon tákibo, ar híbaré mili zuliyoré beggúne héndilla sáf goríbolla bóliyoré beggúne toiyari goríba bóli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.